Begini suasana saat hujan deras mengguyur kawasan DKI Jakarta pada Sabtu 11 Desember 2021. Hujan tampak disertai angin kencang sejak pukul 15 waktu Indonesia bagian Barat, seperti yang terlihat di Jalan Kebayoran Lama, Jakarta Selatan. Pohon tumbang di sebuah sekolah dasar. Kondisi ini cukup mengganggu aktivitas jalan. Petugas dibantu warga segera membersihkan pohon yang tumbang di Jalan Kebayoran. Sementara itu, BPBD DKI Jakarta mengeluarkan peringatan dini terkait cuaca di Jakarta, Bogor, Depok, Tangerang, dan Bekasi. Menurut perkiraan, hujan masih akan terus mengguyur hingga Sabtu malam. Masyarakat diminta berhati-hati dan lebih waspada.